Cyril Ramaphosa, i-ministers, urhulumente wonke matithi all protocol observed, ndibulise kwiikumkani ezikhona apha, amakhosi onke, ndibulise i-South African National Defence Force, namapolisa, nendlu yonke kaFako, nawonke umuntu okhona apha. Ndinibulisa nonke ngegama lenkosi. Mandiqale ndiyichaze into yokuba apha eMampondweni kukho i-Eastern Mpondoland ne-Western Mpondoland. Yindlu enye sisuka kuFako. uFako ke kwizindlu zakhe yayikhona le ndlu kaNdamase le ndiphuma kuyo, kukhona nale ndlu kaMqikela lena aphuma kuyo uZanozuko. Bekusoloko kunjalo ke, kusenjalo nangoku kuzindlu ezisebenzisanayo. Xa kukho into ekhona apha kwelicala Eastern Mpondoland, kusuke ikumkani from Western izophatha lo mcimbi. Vice versa, xa kukho into eNyandeni, kusuke ikumkani yangapha iyophatha lo mcimbi. Ndizama ukuyicacisa ke eMampondo ukuba ndenzela nabantu bangengomampondo because kuthiwa kaloku ukumkani Zanozuko yikumkani yamaMpondo jikelele. Hayi, yimistake yoMampondo. Ndiphethe ndoda phaa eNyandeni. Into nayo besisebenzisana naye ukumkani uZanozuko njengokuba ootata bethu nookhokho bethu bebasebenzisana. Ike yakhona le ngxaki yokuba mna nokumkani uZanozuko sihambe sitshayisane ngenxa yabantu, not because of mna naye, ngenxa yabantu abasijikelezileyo. Mna nokumkani uZanozuko ngelaa xesha sidibana phaya eWild Coast Sun. Sashiyeka sonwabile mna naye futhi ifamily yam neyakhe ivana. Nani ke Mampondo, ndiyacela nangoku ahambile ukumkani niyazi ukuba indlu yaseNyandeni isekhona. Xa ikhona ingxaki ningasilibali, sikhona sawuncedisa. Nango ke ndine-role encinci endizoyenza yokuba ndithathe le ngubo kakumkani ndiyinike umntu emfaneleyo njengangoku. Mampondo, umntu emfaneleyo kangoku ngumama kakumkani. Enkosi. Bakhona omama bamaMpondo, abafazi bamaMpondo apha. Niyaphosisa, ndiyakwazi ukukikizela kwamaMpondo kunjalo. Kuthiwa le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 . Ukhona ukikiza ngathi kokwasebathenjini nasemaXhoseni kutsho kamnandi apha. Enkosi kakhulu bomama, siyabulela kumkani. Siyabulela kakhulu kumkani Ndlovuyezwe.
Sicela ke ngoku ukucela ukumkani wamaNdebele, ukumkani Makhosonke Mabhena wesibini. Ngicela ke kube imbongi yokugqibela le. Kuyabonakala ininzi